тантӑшсем, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ каҫ пултӑр ҫамрӑклӑхпа илем конкурсне кӑмӑллакансем. Сире Анатри чӑвашсем саламлаҫҫӗ. Нумай ӗмӗрсем, пин-пин ҫулсем урлӑ пирӗн пата юрату тата ҫамрӑклӑх турри Афродита ҫурални ҫинчен легенда ҫитнӗ. Вӑл ҫӗр ҫине таса черчен туйӑмсем илсе ҫитернӗ. Ҫав илем кашни ҫынрах упранать. Уйрӑмах хӗрсенче палӑрать вӑл. Ахальтен мар ӗнтӗ аслӑ сӑвӑҫсем те пӗрремӗш йӗркисене чиперккесене халаллаҫҫӗ. Сан куллу ачалӑх пек хитре. Тутусен айванлӑхӗ ачалӑх. Ҫав айванлӑха эп тӗлӗкре ачашлас пек туйӑнса ӑмсаннӑ. Ҫак сӑвӑ йӗркисем уява хутшӑнакан хӗрсен ячӗпе те пулчӗр. Кӗтсе илӗр! Татьяна Шуряшкина, Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗ. Таня искусство шкулӗнче фольклор енӗпе ӗҫлет. Иккӗмӗш номерпе паянхи конкурса вунпӗрмӗш класра вӗренекен Светлана Мисякова хутшӑнать. Елчӗк ялӗ. Любовь Николаева, Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗ, районти культура ҫурчӗн методисчӗ. Патӑрьел районӗнчи Арапуҫ хӗрӗ Алевтина Чернова пионер вожатӑй пулса ӗҫлет. Галина Гордеева Комсомольски районӗнчи Хирти Выҫлинчен ача сачӗн воспитателӗ. Надежда Керимова Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗ культура ҫурчӗн директорӗ. Хӗрсенчен хӑшӗ пултарулӑх пулнине халех татса параймӑпӑр. Ӑна эсир те калаймӑр пире, мӗншӗн тесен кашнин хӑйӗн ӑнланӑвӗ. Ҫавӑнпа та эпир ятарлӑ жюри палӑртас терӗмӗр. Ун йышӗнче Николай Егоров, Чӑваш патшалӑх университечӗн культура ӑслайӗсен кафедрин пуҫлӑхӗ, жюри председателӗ Виктор Бондаров, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн директорӗ Людмила Нянина, Культурӑпа ҫутӗҫ училищин хореографи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Валентина Александрова, республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн аслӑ специалисчӗ Виктор Петров, сатирӑпа юмор театрӗн режиссерӗ. Халӗ хӗрсем хӑйсемпе тӗплӗнрех паллаштараҫҫӗ. Татьяна Шуряшкина сӑмах илет. Тӳпери сар хӗвел ӑшӑ хӗлхемне кӑмӑллӑн сапалать. Тӗнче илемӗ пурнӑҫ. Эпӗ ҫак тӗнче илемӗпе савӑнма пуҫлани вунтӑхӑр ҫул ҫитрӗ. Паянхи каҫ сире эпӗ ырӑ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх тата пирӗнпе пӗрле савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ пулма сунатӑп. Татьяна Шуряшкина, Комсомольски районӗ. Халӗ сире Светлана Мисяковӑн саламне итлеме сӗнетпӗр. Елчӗк ялӗ. Юхать юханшыв шӑнкӑртатса, е шӑпчӑк шӑратать юррине. Асамлӑ кӗвӗ, ҫунатсем хушса, ҫӳл тӳпене ҫӗклет чун-чӗрене. Юханшыв мар юхать шӑнкӑртатса, ҫук, шӑпчӑк шӑратмасть шеп юррине. Чӑваш пики юрлать хавхаланса, илет тыткӑнласа чун-чӗрене. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ туссем. Сцена ҫинче ӗҫчен те пуян, хитре те сӑпай анатри чӑвашсем хушшинче, Аслӑ Пӑла тӑрӑхӗнче, вӗҫӗ-хӗррисӗр уй варринче вырнаҫнӑ Агеев Владимир художник, Виталий Адюков юрӑҫ купӑсҫӑ, Валентина Музыкантова артистка ҫуралнӑ юрӑ-ташӑпа, кӗвӗ-тӗрӗпе паллӑ мӑнаҫлӑ Елчӗкрен килнӗ Светлана Мисякова. Тавтапуҫ. Любовь Николаева сире саламлать. Канаш районӗ. Салам, тӑвансем! Астӑватӑр-и ватӑ ҫынсем каланине? Ҫынна ырлӑх сун, хӑвна та ырӑ пулӗ. Манӑн та сире ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет. Гороскоп тӑрӑх эпӗ тӗкӗрҫӗ. Манӑн юратнӑ чечек вӑл чечексен патши, хӗрлӗ роза. Манӑн юратнӑ тӗс тинӗс хумӗн тӗсӗ. Хальлӗхе пурнӑҫа кӗреймен ӗмӗтӗм тинӗс тӑрӑх курса ҫӳресси. Каччӑсем мӗнлереххисем килӗшеҫҫӗ-ха кӑна теме пултаратӑр эсир. Каччӑсем вара сӑнӗпе те, чунӗпе те илемлӗ пулччӑр, телейлӗ пулӑр, хӗвеллӗн кулӑр. Любовь Николаева, Канаш районӗ. Алевтина Черновна сӑмах паратпӑр. Ырӑ каҫ сунатӑп сире, хисеплӗ куракансем. Ахальтен пуҫламарӑм ӗнтӗ эпӗ ҫак юррӑмпа. Ҫак юррӑм сӑмахӗсене чӑваш халӑх поэчӗ, пирӗн ялта ҫуралса ӳснӗ Ваҫлей Давыдов-Анатри ҫырнӑ. Халӗ ӑнкарса илтӗр пулӗ терӗм ӗнтӗ хӑш ялтан эп килнине тата хӑш ял ҫинчен калаҫнине. Ку вӑл Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗ пулать. Епле хаваслӑ, хӑвӑрах куратӑр. Кун пек чух пур хуйхӑ манӑҫать. Валеҫе тек нимӗр хӗремесӗр, хамӑн иксӗлми савӑнӑҫа. Алевтина Чернова, Патӑрьел районӗнчи Арапуҫ ялӗ. Сӑмах Галина Гордеева илет. Комсомольски районӗ. Чупса килтӗр-и, ӗҫӗрсене пӑрахса пире курма килтӗр-и? Килтӗрех пулсан тӗпелерех иртӗр, пире хапӑл тӑвӑр. Ӑшӑ кӑмӑлӑмпа, хӗрӳ чӗремпе, ҫемҫе чӗлхемпе, тайма пуҫӑмпа салам яратӑп. Галина Гордеева. Халӗ сӑмах пепеҫсем илеҫҫӗ. Хурамал ялӗнчен килнӗ Надежда Керимова сӑмах илет. Ҫӗрпин юрӑллӑ, ҫӗрпин сӑмахлӑ, ҫӗрпин тӗрӗллӗ, сӗм вӑрмансемлӗ, ҫут кӳлӗсемлӗ, хӑнасене яланах тарават Йӗпреҫ ен ҫӗрӗ ҫинче ӳссе ҫитӗнсе, савнӑ ялан ҫеремӗ ҫинче сывлӑмпа пите ҫуса, ваттисен пиллӗхне, тӑван ялӑн, Хурамалӑн куҫпа пӑхса виҫейми, ытам тытса ҫитейми хӗрӳллӗн саламне илсе килтӗм сирӗн пата. Халӗ хӗрсем питӗ яваплӑ ӗҫе аэробика конкурсне хатӗрленеҫҫӗ. Унччен юрӑ тӑхтавӗ. Эпир сцена ҫине Константин Ченакина чӗнетпӗр. Савнӑ Шупашкартан тухатӑп. Константин Ченакин! курӑнатӑп. Тулӑх уй-хирсем куҫ умӗнче. Тепӗр тӳллӗн эп сиксе чупатӑп. Халь тыр-пул пуссийӗ хӗрринче. Пучахсем сулмаклӑн пуҫ таяҫҫӗ. Шурӑ чечексем чӗрне ҫинче. Шурӑ чечексем чӗрне ҫинче. Юрату палли пек курӑнаҫҫӗ. Ҫӗр шӑрши кулать шӑрши туйман-и? Ачаран ӑна выртӑп та. Ҫӗре чуптӑвӑп эп чунтан. Савнине чуптунӑн аякран. Асуса чӗнет ҫил арманӗ курӑнать пӗр ял кунта. Автансем уҫсассӑн авӑтаҫҫӗ аякран. Асуса чӗнет ҫил арманӗ курӑнать пӗр ял кунта. Автансем уҫсассӑн авӑтаҫҫӗ. Аннесем пире куллен кӗтеҫҫӗ, ма килмеҫҫӗ сывӑ-ши тесе, ма килмеҫҫӗ сывӑ-ши тесе. Пикесем сӑмса тутри тӗрлеҫҫӗ, савнисем ҫинчен самант манмасӑр, мӗн ирччен калинккесем юрлаҫҫӗ. Хулана часах таврӑнмастӑн, пурӑнӑп ялта тунсӑхламастӑп. Аякран асуса чӗнет ак ҫил арманӗ курӑнать пӗр ял кунта. Автансем уҫсассӑн авӑтаҫҫӗ аякран. Асуса чӗнет ак ҫил арманӗ курӑнать пӗр ял кунта. Автансем уҫсассӑн авӑтаҫҫӗ. Чӑваш эстрада юрӑҫи Константин Чемакин, Комсомольски ялӗ. Мӗнех, пирӗн хӗрсем хатӗр. Аэробика конкурс. Аэробика хавхалануллӑ кӑмӑлпа ҫӳреме хистет. Аэробика! Халӗ сӑмах жюрине. Паянхи уяв пуҫланчӗ кӑна-ха, ҫавӑнпа та вӑл мӗнле пулассине тӳрех хакласа пӗтерме ҫук. Конкурс итогӗсем ҫакӑн пек пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле оценкӑсем. Татьяна Шуряшкина тӑваттӑ та иккӗ, Светлана Мисякова пилӗк балл, Любовь Николаева тӑваттӑ та икӗ балл, Алевтина Чернова тӑваттӑ та икӗ балл, Галина Гордеева тӑваттӑ та икӗ балл, Надежда Керимова тӑваттӑ та икӗ балл. Иккӗмӗш конкурс паллашу. Паллашу итогӗсем ҫакнашкал пулса тухрӗҫ. Татьяна Шуряшкина тӑваттӑ та тӑватӑ балл, Светлана Мисякова пилӗк балл, Любовь Николаева тӑваттӑ та тӑватӑ балл, Алевтина Чернова тӑваттӑ та сакӑр балл, Галина Гордеева тӑваттӑ та икӗ балл, Надежда Керимова тӑваттӑ та тӑватӑ балл. Пӗтӗмӗшле икӗ конкурсшӑн Татьяна Шуряшкина саккӑр та ултӑ балл, Светлана Мисякова вунӑ балл, Любовь Николаева саккӑр та ултӑ балл, Алевтина Чернова тӑхӑр балл, Галина Гордеева саккӑр та тӑватӑ балл, Надежда Керимова саккӑр та ултӑ балл. Тата вырӑнне кашни ҫӗршыв хӑйӗн пуянлӑхӗпе паллаштарать. Тутарсем нефть кӑлараҫҫӗ, Пушкӑртра ылтӑн шыраҫҫӗ, пирӗн вара чӑвашсем симӗс ылтӑн татаҫҫӗ. Пахчи-пахчи, хӑмла пахчи, ытарма ҫук илемлӗ, чӑваш хӑмли чи хӑватли, чапӗ кайрӗ инҫете, тесе юрлатпӑр юрра. Анчах та юлашки вӑхӑтра пирӗн хӑмла темех чапӗ малалла каясшӑн мар. Ӑна иртнӗ ҫул Китай хӑмли рынокран хӗссе кӑларчӗ. Мӗншӗн тетӗр эсир? Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн чӗртавара килнӗ пек сӗнме пӗлместпӗр. Пирӗн хӗрсем хатӗрленӗ реклама вара ют ҫӗршыври усламҫӑсене те илӗртет пулӗ тесе шутлатпӑр эпир. Чӑваш хӑмли чи хӑватли реклама! Пирӗн хӑмла пӗтӗм чӑваш халӑхне тӗнчипе чапа кӑларчӗ. Хӑмла тени хӑмла пултӑр, сӑра тени сӑра пултӑр. Хӳхӗм те хӑватлӑ пултӑр, юрӑ-ташӑ ярӑнса тӑтӑр. Таҫти тӑванӑмӑрсем! Чӑнах та, чӑваш сӑринчен тӳхӗмли нихӑҫта та тупаймастӑр. Курка ҫине курка килет, Ӳсӗртешӗн пуль, Алла курка тытаймиех тӑвас теҫҫӗ пуль. Алла курка тытаймиех тӑвас теҫҫӗ пуль. Алла курка тытаймиех Пулас марччӗ ман ҫак намӑса тӑвансенчен курас марччӗ ман ҫак намӑса тӑвансенчен курас марччӗ ман. Реклама. Юратнӑ тӑвансем, мӗнлерех ӗҫе шутлатӑр? Ҫак пӑт пукане е пӗр кӗрӗвӗнкке хӑмла йывӑртарах? Тӗрӗслесе пӑхӑпӑр. Халӗ вара тӗкрен те ҫӑмӑлтарах хӑмларан тунӑ шерпетрен те тутлӑрах чӑваш сӑрине тутанса пӑхар. Вара, вара-и, ватӑ ҫын та ҫамрӑкрах, вӑйсӑр ҫын та вӑйлӑрах, пире тукан те хӑмларан ҫӑмӑлтарах. Каялла. Хӑватлӑх! Чӑваш хӑмли! Туянас кӑмӑлӑрсем пулсан пирӗн адрес ҫавӑн пек. Комсомольски районӗ, Хирти Выҫли ялӗ. Чӑваш хулли ӑнса пулсан, ӑна йӗркеллӗн пуҫтарсан, тус-тӑвансем чунтан-вартан сӑра куркине ҫӗклер ялан. Чыс та мухтав чӑваш кӑмӑлне ҫӳлерех ҫӗклер те ҫирӗпрех тытар. Канашсен хӑмли хӑватлӑ-ши? Ай-ай, канлӗ пулса тӑрӗ, э? Ну, хӑпӑлатӑп, ну, хӑпӑла! Наччас сиплерӗ хӑнана. Сипленес килсен туссем пурте килӗр хам вара. Тӗнчере чӑвашӑн симӗс хӑмлинчен нимле хура кӑваклӑ урӑх ылтӑн та танлашас ҫук. Пирӗн адрес Елчӗк районӗ, Аслӑ Елчӗк ялӗ, фирма Елчӗк хӑмли, чи хӑватли. Ҫакӑн пек реклама хыҫҫӑн тен чӑнах та чӑваш хӑмлине ытти ҫӗршывсенче те туянма пуҫлӗҫ. Ку пуласлӑхра. Халӗ вара эпӗ сцена ҫине Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Виктор Петрова чӗнетӗп. Ман пата арӑм пычӗ те, итле-ха, Витюш, пурин те арӑмӗсем аркӑллӑ кӗрӗк тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Пӗр эпӗ ҫеҫ темле ҫӳретӗп тет. А мӗнле темле? Кӗрӗксӗр тӑмсай терӗ. Пирӗн кооперативлӑ хваттер туянма тесе 20 пин укҫа пурччӗ. Ну, ун ҫумне тата нумайрах укҫа пухрӑмӑр та ҫав тери чаплӑ кӗрӗк туянтӑмӑр. Чи малтан ҫав кӗрӗке арӑм тӑхӑнса ҫывӑрчӗ. Те вӑрласа кайсан хӑрать. Эп ӑна ахаль парсан та илес ҫук. Мӗншӗн тесен кӗрӗкне те сурӑх ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ. Кашни кун арӑм хыҫҫӑн ме ме тесе такасем чупса ҫӳретчӗҫ. Ик ураллӑ такасем! Ҫакӑн хыҫҫӑн мана арӑм каллех пӗлетне Витюша, пурин те йыттисем ӑратлӑ, хаклӑ йышшисем. Пирӗн ҫеҫ ак ҫак мӗскер вӑл, э? Ак ҫак йытӑ пулать-и вӑл, э? Мӗнле йытӑ вӑл ҫав пулать-и? Ни сӑнӗ, ни ҫӑмӗ, ни тӗкӗ. Ҫав пек йытӑ мӗнле йытӑ вӑл? Шоу! терӗ ман йытта. Кӑлӑр ҫапрӗ йыттине. Э, мӗнле лайӑх йытӑччӗ. Апат ҫимесӗрех пурӑнатчӗ. Эп ӑна вӗрентсе, ун апатне эп ҫисе пурӑннӑ-ха та. Ну, лайӑх йытӑ виҫ уйӑх шырарӑм, ҫав-ҫавах тупрӑм. Ун пек йытӑсем тӗнчере иккӗ ҫеҫ. Пӗри пирӗн патра, иккӗмӗшӗ ӑҫтине никам та пӗлмест. Но уйӑх иртсе кайнӑ хыҫҫӑн йытӑ кичем пулнипе нӑйкӑшма пуҫларӗ. Шухӑш килӗ-ха та. Эй, мӗн йышши йытӑсем кӑна илсе килмерӗмӗр пулӗ ун патне. Анчах та йыттине килӗшет, тепӗр йытти хирӗҫ. Мӗнле йытӑ илсе килнӗ? Ҫак йытӑ пулать-и вӑл? Ак ҫак-и? Ак ҫак мӗнле йытӑ пулчӗ? Кушак ҫӳри мар пулӗ-ҫке? Ак ҫак тата мӗскер? Ой! Ой! Ури кукӑр турчка пек! Ах, япала, ку сӑмси пуклак тата! Ах, кун хырӑмӗ мӗн пысӑкӑш вӑл, вӑл харампы! Кирлӗ мар терӗ, инструктора чӗнес пулать терӗ. Инструктора чӗнтӗмӗр. Инструктора эпӗ 20 укҫа патӑм. Вӑл йытӑсемпе ҫур сехет аппаланчӗ. Вара ҫапла каларӗ. Так терӗ, укҫапа та нимӗн те тӑваймастӑн. Йытӑсен те пӗрне-пӗри юратни кирлӗ тет. Вара 20 тенкӗне каялла тавӑрса памарӗ, тухса кайрӗ. Вӑл ним те мар-ха, кайран арӑм тухса тарчӗ, темле пуклак сӑмсалли патне. Халӗ хӗрӗх ҫинче хаҫатпа витӗнсе ҫывӑратӑп. Вӑт чаплӑ! Вӑт чаплӑ! Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре пултаруллӑ артистсен, юрӑҫсен шучӗ ӳссех пырать. Хӑш чухне эпир хамӑр та вӗсем пек пулма тӑрӑшатпӑр, вӗсен ырӑ тӗпе хума тӑрӑшатпӑр. Паян вара, хисеплӗ куракансем, хӗрсем хӑйсен юратнӑ артисчӗсен, юрӑҫисен сӑнарӗнчи пӗр рольне калӑплама пулчӗҫ. Сцена ҫинче Праски инке хӗр парать. Кӗтсе илсемӗр! Пошли, пошли, туда-туда, эп ҫӳретӗп таптарса, эп тӑватӑп шӑнана, текам килтӗр хӑнана, хӑнана ҫав хӑнана, текам килтӗр хӑнана. Паштик, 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 паш, паштик, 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 паш. Таракан черет сана, йӑпату хӑнкӑлана, алӑк уҫнӑ вӑхӑтра тухса тарӑр хӑвӑртрах, хӑвӑртрах ҫав хӑвӑртрах тухса тарӑр пӑлтӑрах. Паштик, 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 паш, паштик, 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 паш. Ей, ӑҫта ҫав эрешмен? Манмастӑн кӗрешме! Тух пӗркенчӗк айӗнчен, вӑй виҫер урайӗнче! Вӑй виҫер ҫав, вӑй виҫер, вӑй виҫер урайӗнче! Пӑштик, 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 пӑш, пӑштик, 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 пӑш. Кӗрӗвенке хӗр парать спектакльтен Нина Яковлева ролӗ. Халӗ эпир сцена ҫине Елена Степановна чӗнетпӗр. Елена Степанова ролӗнче Светлана Мисякова кӑтартнӑ. Елчӗк ялӗ. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет, Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Галина Гордеева Нарспи сценарне кӑтартать. Хӗрсем юрла пуҫларӗҫ. Каҫ пуласси инҫе мар. Часах вӑя пуҫтарнӗҫ. Эс пур, пӗрмай пӳртре лар. Хӗр чух эс те сирӗнпе вӑя тухнӑ каҫсерен. Вӑйӑ хыҫҫӑн Сетнерпе ҫӳреттӗмӗр ҫӗрӗпе. Шӑпчӑк юрлать юррине, шурӑмпуҫӗ хӑпарать. Эпир ҫаплах пӗр-пӗрне ӑсататтӑмӑр вара. Пӗрре тул ҫутӑлнӑ чух тин таврӑнтӑм эп киле. Савӑнӑҫлӑ хам телейлӗ юрлас, савӑнас килет. Пирӗн таса юрату хӗрӳ вут пек ҫунатчӗ. Пурнӑҫ тени этемшӗн ялан ҫапла пулин. пулинччӗ. Тата пуҫ. Эх, ҫав артистсем ҫине пӑхса ларатӑп та вара. Мӗнрен кая-ши вӗсенчен тесе шутлатӑп хамахах. Ҫав ҫӑлтӑрсем пулсассӑн пӗрремӗш юрӑма эпӗ ҫакӑ юрӑпа пуҫланӑ пулӑттӑм. Кураймарӑм чӗрем айварине, Кураймарӑм чӗрем айварине. Атте кана панӑ туралаша, Халь те пулин турта ай хушшинче. Халь те пулин турта ай хушшинче. Анне кана панӑ кӑкӑр сӗчӗ, халь те пулин чӗрем ай варринче. Халь те пулин чӗрем ай варринче. Тавтапуҫ. Каҫал Татьяни, Татьяна Шуряшкина. Вӑл иртнӗ ҫул кӑна фольклор уйрӑмӗнче вӗренсе пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та эпир ун пуласлӑхӗ пысӑк пуласса шанатпӑр. Ун вӗрентекенӗ Зинаида Козлова пек пултаруллӑ пуласса ӗненетпӗр. Каҫал Татьяни. Надежда вӗрентекенӗ Людмила Нянина паян кунта жюрире. Надежда, Людмила Николаевна ыйтнине тивӗҫтеретӗр пулетпӗр. Надежда Керимова, Людмила Нянина рольне сӑнарларӗ. Эсир Елена Османова, Алевтина Чернова. Юлташсем, пӗлместӗп, мӗнле пулчӗ конкурс, анчах та вӗсем кашниех хӑйсем суйласа иртнӗ артистсен сӑнарне кӑларчӗҫ. Ман шутпа, халӗ сӑмах жюрине. Аэробика конкурс итогӗсем ҫакӑн пек. Татьяна Шуряшкина улттӑ та саккӑр, Светлана Мисякова ҫиччӗ те тӑваттӑ, Любовь Николаева ҫиччӗ те тӑваттӑ, Алевтина Чернова ҫиччӗ те иккӗ, Галина Гордеева улттӑ та улттӑ, Надежда Керимова ҫиччӗ те саккӑр. Аэробика конкурс хыҫҫӑн балсен пӗтӗмӗшле шучӗ ҫакнашкал. Татьяна Ширяшкина вун пиллӗк те тӑватӑ балл, Светлана Мисякова вунҫиччӗ те тӑватӑ балл, Любовь Николаева вунултӑ балл, Алевтина Чернова вунултӑ та икӗ балл, Галина Гордеева вунпилӗк балл, Надежда Керимова вунултӑ та тӑватӑ балл. Жюри пуҫлӑхӗ пулнипе усӑ курса кӑштах ашкӑнса-и, кӑштах влаҫа ӳстерсе-и, ҫапах та Кӗтне тӑрӑхне килсессӗн, Каҫал тӑрӑхне килсе тухсассӑн ҫакӑнти халӑхӑн ырӑ кӑмӑлне ытараймасӑр, вӗсен пултарулӑхне ытараймасӑр тата паян ҫак залра Каҫал тӑрӑхӗсем хӑйсен ентешӗсене савӑнтарма, пулӑшма хитре-хитре юрӑсем юрласа панӑшӑн ман хам ирӗкрен Комсомольски районӗнчи икӗ хӗрачана пӗрер балл хушса парас килет. Эсир хирӗҫ мар пулсан. Халӗ вара эпир сцена ҫине Елена Маштановӑна чӗнетпӗр. Сивӗ ҫумӑр. Елена Маштанова. Сивӗ пӑхран калаҫмасӑр иртсе кайран. Эс туймаран, эп савнишӗн кураймаран. Сивӗ ҫумӑра, сивӗтрӗ-ши сан чуна, сивӗ ҫумӑр, халӗ пирӗн умӑрта. Сивӗ ҫумӑр, тӗксӗмлетрӗ ҫут куна, сивӗ ҫумӑр, эс килместӗн те кунта. Эс килмерӗн, ҫавӑнпа та тек кӗтмерӗн. Эс чӗнмерӗн, кӑмӑлна манран сивӗтрӗн. Сивӗ ҫумӑра, сивӗтрӗ-ши сан чуна, сивӗ ҫумӑра, халӗ пирӗн умӑрта. Сивӗ ҫумӑр, тӗксӗмлетрӗ ҫут куна, сивӗ ҫумӑр, эс килместӗн те кунта. Сивӗ пӑхран ман ҫине эс чарӑнмаран. Иртсе кайран манпа урӑх тӗл пулмаран. Сивӗ ҫумӑр, сивӗтрӗ-ши сан чуна, сивӗ ҫумӑр, халӗ пирӗн умӑрта. Сивӗ ҫумӑр, тӗксӗмлетрӗ ҫут куна, сивӗ ҫумӑр, эс килместӗн те кунта, сивӗ ҫумӑр. Халӗ те хӗрсене сцена ҫине чӗнетпӗр. Нумай пулмасть ҫак шӗлепкесем модӑран тухнӑ тетчӗҫ. Пӗр те мар иккен, вӗсем хӗрсем ҫинче питӗ илемлӗ тӑраҫҫӗ. Камӑн шӗлепке килӗшӳллӗрех пулнине жюри татса пар-ха. Ман вара хӗрсене пӗр ӗҫ хушас килет. Халӗ сирӗн хӑвӑрӑн савнисем патне ҫыру ҫырма тивет. Ҫыру ҫырсамӑр каччӑсем патне ярӑмран тӗлӗкре те сана ҫеҫ куратӑп. Эпир унччен сцена ҫине Елена Маштановӑпа Юрий Глухарева чӗнетпӗр. Пӗрремӗш ҫыру. Эп ҫыратӑп пӗрремӗш ҫыру сан патна. Ас илтертӗр вӑл, каласа патӑр ман ҫинчен сана. Эп ҫыратӑп пӗрремӗш ҫыру сан патна. Ҫепӗҫ юрату, хаваслӑ тӗлпулу чӗнсеччӗ мана. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, эсӗ манӑн чунри юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, иртсе кайрӗ ҫак юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, эсӗ манӑн чунри юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, иртсе кайрӗ ҫак юрату. Эп ҫыратӑп пӗрремӗш ҫыру сан патна. Эп васкатӑп каламашкӑн виҫ сӑмах сана. Эп ҫыратӑп пӗрремӗш ҫыру сан патна. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш юрату вӑл ҫука чунра. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, эсӗ манӑн чунри юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, иртсе кайрӗ ҫак юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, эсӗ манӑн чунри юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, иртсе кайрӗ ҫак юрату. Эп ҫыратӑп пӗрремӗш ҫыру сан патна. тунсӑх ҫук халь юнашар ҫумра. Эп ҫыратӑп пӗрремӗш ҫыру сан патна. Иртнӗ вӑхӑт, иртнӗ кунсем шел мар мана. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, эсӗ манӑн чунри юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, иртсе кайрӗ ҫак юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, эсӗ манӑн чунри юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, иртсе кайрӗ ҫак юрату. Пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру, пӗрремӗш ҫыру. Елена Маштановӑпа Юрий Глухарев сире пӗрремӗш ҫыру юрӑ парнелерӗҫ. Авторӗ, юрӑҫ, композитор Юрий Глухарев. Пирӗн вӑхӑт тухрӗ. Хӗрсем, сирӗн ҫырӑвӑрсене итлеме хатӗр эпир. Надежда Керимова савни патне ҫырнӑ ҫыру тархасшӑн. Астӑватӑн-и, пӗрре, Ваҫҫа, кӗпер урлӑ каҫса, кӗрсе кайса лаҫҫа, ҫуллӑ пӑтӑ ҫисе, кашӑк аври хуҫса, эй, аташнӑччӗ Ваҫҫа! Ваҫка, пӑтти тутлӑччӗ вӗт-ха, Ваҫҫа! Ҫав пӑтӑ тутине манар мар пуль, Ваҫҫа! Пӑтӑ ҫинчи сарҫӑ пекех ирӗлет-ҫке ман чун та сана курсан, Ваҫҫа! Манмасть-ҫке-ха сана Наҫҫа. Ман ӗмӗт ҫапларах, Ваҫҫа. Пӗрлешер те хӑвӑртрах туй туса, лаҫ туса лартар та тӑрӑшса, ҫав лаҫра вара Ваҫҫа яланах юнашар пӑтӑ ҫисе ларса ирттересчӗ. Асра тыт ҫакна, Ваҫҫа. Юратать сана Наҫҫа. Надя Ваҫҫа патне ҫырнӑ ҫыру. Чунтан вартан юратнӑ Петчук. Ку ҫырӑва эп ирхине тӑватӑ сехетре ҫырап. Ах, мӗн тери чаплӑ ҫын иккен эс. Тӗлӗрсе каятӑп та, эх, минтере ыталап, эх, чуптӑвеп, эх, чӑмӑрап. Эс пуль тесе шутланӑччӗ. Сан ҫинчен шутласа ухмаха тухапӑн теп. Сан кӑркка пек сӑнна курсан ман чуна темскер хускалать. Эс мана, Петчук, ан ман. Галина Гордеева. Давай, Галя. Алевтина Чернова Патӑрьел тӑрӑхӗнчен хӑйӗн каччи патне ҫырнӑ ҫырӑва вулать. Салам, Юрий. Чи ҫепӗҫ сӑмахсем шыратӑп, чӗрем туртать ман сан енне. Хӗвел пек ӑш салам яратӑп, ҫыру ҫырнӑ май сан енне. Инҫе ҫула эс тухса кайрӑн, кӗтетӗп ӗнтӗ кашни кун. Хӑш чун хыпар та ҫыраймастӑн, эп тунсӑхлатӑп чӗререн. Ҫут сӑнарна асрах тытатӑп, савса усратӑп яланах. Эп иксӗлми телей сунатӑп, чи ырӑ туйӑмпа сана. Ан хуйхӑр эс, савниҫӗм, ан хурлан, сӑмахӗ парӑп, кӗтӗп эп сана, анчах эс манмӑн-ши мана? Салампа, Алена, сывӑ юл. Тогда пусть, Алена. Канаш тӑрӑхӗнче те яшсем нумай. Володя, ку ҫырӑва ирхине тӑватӑ сехетре ҫыратӑп. Мӗн тери ҫывӑх ҫын иккен эсӗ маншӑн, ырӑ ҫыннӑм. Тӗлӗрсе каятӑп та куҫ умне каллех эсӗ тухса тӑратӑн. Санпа пӗрле пулас килет. Шӑпчӑк сассуна илтсе санпа юнашар пулса чӗрӳ таппине ҫумра-ҫумра туйса тӑрас килет. Володя, мӗнле эсӗ манман-ха хӑвӑн пӗчӗк шӑпчӑкна? Пӗлетӗп, паллах, манман, манма та пултарайман. Эпӗ вара ир тӑрсан та, каҫ ҫывӑрма выртсан та сан сӑнна куратӑп. Ах, мӗн ҫыратӑп-ха эпӗ? Чунри мӗнпур шухӑш-туйӑма хут ҫине ӳкерсе кӑтартма май пулас пулсассӑн кӗтетӗп, шанатӑп, юрататӑп. Тӗлӗкре те сана ҫеҫ куракан Люба. Тавтапуҫ. Елчӗксене сӑмах. Сывӑ-и, Ваҫҫа! Салам! Салам сана Вассаран, Паҫҫаран, Наҫҫаран, Ирӑран, Гальӑран тата тата такамран та ыттине хӑв пӗлен. Салам та салам ҫыратӑн та, эпӗ те халаса пӑхам-ха терӗм сана пӗр салам. Ак ҫыру та ҫырса яратӑп. Ялан ҫырмастӑн тесе вӑрҫатӑн мана. Мана эсӗ сар чечек пек тетӗн, сана курас килет тетӗн. Хӑв вара, эх, хӑв вара, Ваҫук, юрататӑп тетӗн те-ха. Кама юратнине пӗлсе пӗтерейместӗн-ҫке. Виҫӗм кун сана Ирӑна ӑсатнине курнӑ терӗҫ. Ӗнер Гальӑсен хапхи айӗнче тӑраттӑнччӗ терӗҫ. Паян тата кама ӑсататӑн эсӗ? Эх, юрату, юрату, юратупа ҫутанту. Эс, Ваҫҫа, пӗлместӗн-ха юрату мӗн иккенне. Юрату вӑл шӑл ыратнинчен те хаяртарах. Саламсемшӗн тавтапуҫ. Ӳлӗм эсӗ вӗсене маншӑн ан таткала. Санӑн савнӑ хӗрӳсем мансӑрах нумай. Вӗсене валли юлмӗ-ҫке тесе кулянатӑп. Чипер юл, чипер пул. Сана ырӑ сунса, Светлана. Светлана Мисякова, Елчӗк ялӗ. Паллах, кун пек ҫырусемпе каччӑсен чӗрисем ирӗлеҫҫӗ, хӗрсем пурте ҫырусене аван ҫыраҫҫӗ. Тӗлӗкре сана ҫеҫ эп куратӑп, кашни каҫ ҫывӑрма выртсанах. Ирхине вӑранса эп каятӑп, шухӑшпа асилетӗп санах. Каҫхине те ҫав санпа тӗлӗкре аташса выртрӑм. Ирпе ирех пек, питне ҫунӑ ҫуман вунӑ литрлӑ витре йӑтнӑ пек те лупасенелле утатӑн пек. Лупасене кӗтӗм пек те кӗрсе лартӑн качака ҫумне пек. Майӗпен аллупа ачашласа илтӗн пек те тӳрех аллупа шыра пуҫларӑн унӑн ҫиллине пек. Пуҫна ҫӗклесе пӑхрӑн пек те санӑн умӑнта сурӑх таки тӑра парать пек. Ах, Микуҫ, сыхланарах ҫӳре-ха тархасшӑн, ырра мар пуль ку качака вырӑнне сурӑх такине суни. Сана юратаканӗ тата ырӑ сунаканӗ савнӑ тусу. Татьяна Шуляшкина Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чутачӑк ялӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ хӗрсене ҫав пек чипер ҫырусем ҫырма пӗлнӗшӗн. Тавтапуҫ каччӑсен чӗрине хускатнӑшӑн. Тавтапуҫ. Халӗ сӑмах жюрине. Балсен пӗтӗмӗшле шучӗ ҫакнашкал. Татьяна Шуряшкина, 40 улттӑ та виҫҫӗ вуннӑмӗш балл. Светлана Мисякова, 47 те тӑхӑр вуннӑмӗш балл. Любовь Николаева, 45 те пӗрре вуннӑмӗш балл. Алевтина Чернова, 43 те тӑваттӑ вуннӑмӗш балл. Галина Гордеева, 45 те икӗ вуннӑмӗш балл. Надежда Керимова, 45 те ҫиччӗ вуннӑмӗш балл. Хальлӗхе, хальлӗхе виҫҫӗмӗш вырӑнта Надежда Керимова, иккӗмӗш вырӑнта Татьяна Шуряшкина, пӗрремӗш вырӑнта Светлана Мисякова. Тавтапуҫ. Халӗ эпир сцена ҫине Комсомольски ялӗнчи искусство шкулӗн эстрада ташӑ ушкӑнне чӗнетпӗр. Хип-хоп! Комсомольски ялӗнчи эстрада ташӑ ушкӑнӗ хип-хоп. Кӗтсе илер пирӗн чиперккесене. О, мӗнле арча кусан? Ылтӑн арти теҫҫӗ ӑна. Хӗрсем пуянлӑхӗ кунта. Хӗрсем пуянлӑхӗ? Кунта кӗмӗл те пур. Кун пек тупрана у-у-у, мӗн кӑна ҫук кунта. Кунта ытларах хӗрсен качча каймалли ҫи-пуҫӗ пулмалла ҫапла-и? Но хӗрсем сирӗн ҫак чӑваш ҫи-пуҫӗн пӗлтерӗшне пӗлмелле, кӗскен тӗррисем ҫинчен каласа памалла куракансене жюрине. Тархасшӑн, Светлана Мисякова, ҫак саппун пӗлтерӗшӗ пирки куракансене жюрине каласа парсамӑр. Ман алӑра саппун. Хӗрсем вӗсене хӑйсене валли хӑйсем тӗрлесе, ҫӗлесе хатӗрленӗ. Саппун вӗҫӗсене эсир куратӑр чӗнтӗрпе эрешленӗ. Вӗсен тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрӗсемпе тунӑ. Хӗрсем вӗсене тӗрлӗ саппунсене праздниксенче те тӑхӑнса ҫӳренӗ, вӑйӑсене хӑш чухне тухнӑ, килте те ҫакса ҫӳренӗ. Ку ҫи-пуҫ пӗлтерӗшӗнчен вара эпир Надежда Керимовӑна каласа пама ыйтасшӑн. Надя. Ку ӗнтӗ вӑл чӑвашӑн сурпанӗ. Ӑстаҫӑсем вара вӗсене питӗ илемлӗ ҫипсемпе тӗрленӗ. Тӗррисене кашни ӑстаҫӑсем хӑйне майлӑ, хӑйсен вӑрттӑнлӑхне палӑртнӑ. Сурпан тата та илемлӗрех курӑнтӑр тесессӗн хӗррисене вара чӗнтӗрсем ҫыхнӑ. Хушпу пӗлтерӗшӗнчен эпир Алевтина Черновӑна каласа пама ыйтасшӑн. Аля. Ман алӑра хушпу. Хӗрсем ытларах тухьяпа ҫӳреҫҫӗ. Качча кайнӑ хыҫҫӑн вара темшӗн ҫак тӑрӑсӑр япалана тӑхӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн вӑл тӑрӑсӑр? Ҫакна калама пулать ун ҫинчен. Тӑрӑсӑрри вӑл хӗрарӑм халӗ яланлӑхах килӗнче ларнине пӗлтерет. Ытларах ӑна тенкӗсемпе ӑсталаҫҫӗ. Хитререх пултӑр тесе шӑрҫасемпе хитрелетнӗ. Тавӑшсана. Туллин каласа панӑшӑн эпир ҫӑпата пӗлтерӗшӗнчен Галина Гордеевна каласа пама ыйтасшӑн. Галя, тархасшӑн. Ман алӑра ҫӑпата. Чӑваш мӗн ӗлӗк-авалтанах ҫӑпата сырнӑ. Ҫӑпатана пирӗн анатри чӑвашсем шурӑ тӑлапа сыраҫҫӗ. Ҫӑпата питех те ҫӑмӑл, мӗншӗн тесен ӑна пушӑтран тунӑ. Ураран тухса ӳкес хӑрушлӑхӗ те ҫук. Куратӑр-и, унӑн кантрисем мӗн тӑршшӗ? Йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑкра вара ҫӑпата тӗпне калӑп ҫапаҫҫӗ. Эпир паянхи кун ҫӑпата сырмастпӑр пулин те, ӑна юрӑ-такмакра асӑнатпӑр. Ҫат-ҫат ҫӑпатине хӑмта явӑкканнине, атте-анне памасан та хамах каяп саннине, атте-анне памасан та хамах каяп саннине, хамах каяп саннине. Ку вӑл улача кӗпе. Улача кӗпесене мануфактура пуҫлансан кӑна тӑхӑнма пуҫланӑ чӑвашсем теҫҫӗ. Малтанах вӗсем шурӑ пиртен ҫӗленӗ кӗпесене питӗ илемлӗн тӗрӗлесе хӑйсен пурнӑҫӗ ҫинчен, пурнӑҫ тытӑмӗ ҫинчен, ӳсен-тӑран. Ҫут ҫанталӑк ҫинчен тӗрӗлесе кӑтартнӑ пулнӑ вӗсем малтанхи кӗпесем ҫинчен ҫинче. Кулача кӗпе пирӗн енчи кӗпе теместӗп эпӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен аркисем ҫӳлерех, пирӗн енче аркисене пӗчӗкрех те аяларах тӑваҫҫӗ. Тавах, Люба. Ҫак качча каякан хӗр пӗркенчӗкне вара эпир Татьяна каласа памайтӑпӑр. Ку пӗркенчӗке пурте палласа илтӗр пулӗ. Хӗрача качча кайнӑ чухне ҫак пӗркенчӗке витӗнсе, пӗркенсе ашшӗ-амӑшне тав туса юрлать, тӑванӗсене тав тӑвать, пӗтӗм ҫывӑх тӑванӗсемпе сывпуллашать. Ҫак пӗркенчӗке пӗр вӗҫне унӑнне тӗрлесе хураҫҫӗ ҫавӑн пек. Вӑл тӗрӗсем ҫине ытларах чӑвашсем ҫут ҫанталӑк ҫинчен илсе тӗрленӗ. Чӗр чунсен тӗнчинчен, ӳсен-тӑрансен тӗнчинчен ытларах тӗрлесе хунӑ. Хӗр кам пуянтарах пулнӑ хӗрӗсем, вӗсем вара тата кӗмӗл, кӗмӗл тенкӗсем ак кунта умне ҫӗлесе хунӑ. Вот ҫакӑн пек вӑл хӗр пӗркенчӗкӗ. Юрать, ҫак пӗркенчӗке тӑхӑнас пулсассӑн эс хӗр йӗрри юрлама пӗлетӗн-и? Темле ҫав тӑрӑшса пӑхӑп. Тытӑнса пӑх-ха. Мӗнех, хӗрсем сире пурне те чӑвашла качча кайса никам курман туй тутарас килет. Сирӗн пурнӑҫ ӑнса пытӑр. Эпир сирӗн туя пырса курас ҫук, ҫапах та сирӗн туйри савӑнӑҫа курса каясшӑн. Чӑваш ташши конкурс! Комсомольскисем пуҫлаҫҫӗ. Татьяна Шуряшкин ташлать. Вот ҫапла хӗрӳллӗн ташлаҫҫӗ комсомольскисем. Татьяна Шуляшкина. Ну, мӗнех, елчӗксем те маха памаҫҫӗ. Светлана Мисякова. Килӗшсех кайрӗ Светлана Мисякова. Канашсем ташлаҫҫӗ. Эх, ташши, ташши, канаш хӗрсен ташши. Анчах та Патӑрьелсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Алевтина таша тухать. Тавтапуҫ Патӑрьелсене. Пирӗн Галина вара Хирти Мӑратри Павловсен ҫемйи хавхалантарма килнӗ. Тархасшӑн, сцена ҫине чӗнетпӗр. Пуҫ, Галина. Эпир Йӗпреҫсен ташшине те курма хавас. ташлама, юрлама пӗлмен хӗрсем килмеҫҫӗ. Ҫав пек пултаруллӑ хӗрсем пулнишӗн вара пирӗн савӑнмалла. Сире, хӗрсем, пурне те кӑвак куҫсем юрӑ. Кӑвак санӑн куҫусем, каҫхи ҫурма уйӑх пек, ҫинҫе сан куҫ харшисем. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Кӑтра хурӑн айӗнче ирттеретпӗр каҫсене, ҫулҫӑ шевли хушшинче шӑпчӑк юрлать юррине. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай юрататӑп тесе, анчах темшӗн чӑннипе юратмастӑн мана, анчах темшӗн чӑннипе юратмастӑн мана. Иртсе кайрӗҫ ҫав каҫсем, тӑкрӗ хуран ҫул ҫине, ҫивӗч сасла шӑпчӑксем юрламаҫҫӗ юррине. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс кулсан савӑнса эшерет ҫут тӗнче. Ах, кама эс юратса парнелен хӑв чӗрӳне, ах, кама эс юратса парнелен хӑв чӗрӳне. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс кулсан савӑнса эшерет ҫут тӗнче. Ах, кама эс юратса парнелен хӑв чӗрӳне, ах, кама эс юратса парнелен хӑв чӗрӳне. Тата Пирӗн уяв вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать туссем. Эпӗ хӗрсене сцена ҫине тухма ыйтатӑп. Пӗрремӗш номерпе паянхи конкурса Аслӑ Чурачӑк ялӗнчен килнӗ Татьяна Шуряшкина хутшӑнчӗ. Аслӑ Чурачӑк ялӗ. Светлана Мисякова, Елчӗк ялӗ. Любовь Николаева, Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗ. Алевтина Чернова Патӑрьел районне хӳтӗлерӗ. Галина Григорьева Комсомольски районӗнчи Хирти Выҫкинчен. Надежда Керимова Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗ. Халӗ, туссем, чи кӗтнӗ паллануллӑ самант, сӑмах пирӗн аслӑ тӳре Николай Иванович Егоров илет. Хорошо. Паян саманисем йывӑр тетпӗр, пурнӑҫ йывӑрланса пырать тетпӗр. Анчах та хевтемӗрсем пур-ха пирӗн. Ҫакнашкал савӑнӑҫ тумалӑх хевте тупатпӑр эпир. Ҫакнашкал савӑнӑҫ кӳмеллӗх пикесем пур пирӗн. Чӑваш пурӑнать-ха, апла пулсан пурӑнатпӑр, ҫавӑншӑн савӑнатпӑр. Паянхи уяв итогӗсем. 71 балл пуҫтарса виҫҫӗмӗш вырӑна Любовь Николаева тухрӗ. Канаш районӗ Ҫеҫпӗл. Иккӗмӗш вырӑна Иккӗмӗш вырӑна 72 балл пуҫтарса Татьяна Шуряшкина, Комсомольски районӗ, Аслӑ Чурачӑк ялӗ. Ҫак иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ пикене пирӗн Кулӑшпа сатира театрӗ. Стена ӑшне ҫакмалли ҫутӑ ҫутакан бра парнелет. Уявпа усӑ курса пӗтӗм хӗрне те манӑн ҫак премьерӑна чӗнес килет, ҫавӑнпа та ҫак хӗрсене хамӑн пӗлтерӗве парса хӑварасшӑн. Эпир ҫакӑнта хамӑр хӗрсене, хамӑр пикесене саламласа ыр сунасшӑн. Вӗсене малалла та ырӑ ҫитӗнӳсем, телей тата ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн. И хамӑртан культура пайӗнчен кӑштах парне. Юлашкинчен сире чӑваш пикине кӑтартатпӑр. 73 балл пуҫтарса пӗрремӗш вырӑна Светлана Мисякова тухрӗ. Елчӗк районӗ, Елчӗк ялӗ. Пирӗн иккӗмӗш зонӑри чӑваш пики Светлана Мисякова, Елчӗк ялӗ. Саламлар! Паянхи конкурса хутшӑннӑ пикесене пурне те саламласшӑн. Ҫакӑн пек яланах хитре, ҫирӗп сывлӑхлӑ, пултаруллӑ пулччӑр. Конкурс спонсорӗсем пир районтан пулчӗҫ. Ҫупа сыр завочӗ Елчӗкри тата Елчӗк районӗнчи Элекҫей Тимешӗнчи кирпӗч завочӗ. Ҫав спонсорсенчен пӗчӗккӗ кӑна асӑнмалӑх хамӑрӑн пикене Елчӗк пики Светлана парнесем. Сӑмавар. Ҫак сӑмавар йӗри-тавра ырӑ кӑмӑллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ юлташсем, ашшӗ-амӑшсем яланах кӗреки тулли пултӑр, ялан пӗрле пуҫтарӑнса чей ӗҫмелле пултӑр. Сивӗ чунлисем ҫак сӑмаварпа ӑшӑнччӑр. Хамӑр Дружба колхозӗнчен килнӗ пикене Галя Гордеевӑна эпӗ Дружба колхоз ӗҫченӗсен ячӗпе, колхозниксен ячӗпе пӗчӗк парне автомагнитола Гальӑна паратпӑр. Спонсор пулнӑ май Комсомольски районӗнчи страховой фирма Границ ячӗпе пӗтӗм чӑваш пикисене саламлатӑп, ӑнӑҫу, телей сунатӑп. И хамӑр енчи чӑваш пикисене пирӗн ятпа парнесем паратӑп. Стере проявится Галина Гордеевна. Импортный фотоаппарат. Таня Шурашкина. Патӑрьелӗнчи культура пайӗн ячӗпе пирӗн Аленӑна ҫак конкурса хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ ятпа саламлатпӑр. Ӑна ҫак парча материал паратпӑр тата кофейный сервиз. Алена, малашне те хӑвӑн шӑпчӑк пек сассупа савӑнтар халӑха. Телей те ӑнӑҫу сунатпӑр, Алена. Пирӗн Йӗпреҫ ен пики чысне Надежда хӳтӗлерӗ. Эпир ӑна Йӗпреҫ администрацийӗн культура пайӗ пайӗнчен пӗчӗк кӑна парне парнешӗн. Хисеплӗ юлташсем, пирӗн Канаш енчен паянхи конкурсра кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ентешӗ Люба Николаева хутшӑнса виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ тесе каламарӗ. Вӑл, паллах, пирӗншӗн пӗчӗк мар чыс. Район администрацийӗн культура пайӗ ячӗпеле пӗчӗк кӑна парне парса чысласшӑн. Хамӑр ҫак Елчӗк пикине шурӑ чечексем парнелесшӗн. Ҫавӑнпа пӗрлех юрӑ парнелесшӗн. Шурӑ чечексем. Шур юр ҫуре, витрӗ сассине, Ҫӗмӗр шӑпӑр шупӑр сарчӗ, Уртрӗ хӑй ҫине. Ҫак каҫ пулатӑр шура, шура пирӗшти, Куҫне тухатӑн эсӗ, чикаси хитри. Эй, шура шурӑ тинӗсем, Эс юратнӑ чечексем, саншӑн мар ҫак илем. Анчахран парнелем, шура шурӑ чечексем. Эс юратнӑ чечексем, саншӑн мар ҫак илем. Анчахран парнелем. Пуринчен те ҫывӑх шура, шура эс мана. Пулӗ питӗ пысӑк ҫила, ҫухатсан ӑна. Сан ҫинче шап-шурӑ шура, эс юнашар. Пулас ҫук тапӑр тунӑ, ӑраскал шырар. Шура шурӑ тинӗсем, эс юратнӑ тинӗсем, сан чунпа ҫак илем, анчахран парнелем. Шура шурӑ тинӗсем, эс юратнӑ тинӗсем, сан чунпа ҫак илем, анчахран парнелем, анчахран парнелем.